Brzydkie kaczątko. Nad brzegiem stawu, tam gdzie rosną bujne łopiany, siedziała kaczka na jajkach. I choć nudziło się jej bardzo, siedziała cierpliwie wiele dni, aż wreszcie jajka zaczęły pękać. Pip, pip, gramoliły się spod kaczki małe, żółte kaczęta. W gnieździe zostało tylko jedno wielkie, szare jajko. Ciekawa jestem, jak długo będę się jeszcze męczyła, skarżyła się sąsiadce kaczka. Wreszcie z ostatniego jajka wykluło się piskle. Było duże i wcale do kacząt niepodobne. To na pewno indyk, orzekły sąsiadki. Wykąp je w wodzie, a przekonasz się, że nie będzie pływało. Nazajutrz była piękna pogoda. Kaczka z kaczętami wypłynęła na staw. Kaczątko płynęło najzwinniej. To jest moje własne dziecko, powiedziała kaczka. Nawet nie takie brzydkie, tylko trochę za duże. Trzeba teraz pokazać się na dworze kaczym. Poprowadziła kaczka dzieci na podwórko. Na końcu maszerowało brzydkie kaczątko. Fe, co za brzydactwo! Zawołały inne kaczki. Wypędź je stąd! I zaczęły dziobać brzydkie piskle. Nawet indyk był oburzony. Nie mogę znieść widoku takiej pokraki. Tak upłynął pierwszy dzień. Następne były coraz gorsze. Brzydkie kaczątko odpędzano zewsząd. Stara kaczka dziobała je boleśnie przy lada okazji. Biedne kaczątko nie wiedziało, co ma począć, aż któregoś dnia uciekło przez dziurę w płocie. Po stawie płynęły dzikie gęsi. Daleko ci do naszej urody, ty brzydactwo, powiedziały. Możesz więc tu zostać. W nocy rozszalała się burza. Brzydkie kaczątko szukało schronienia. Zmęczone dotarło do małej chaty. W chatce mieszkał kot z kurą. Czy umiesz znosić jajka? Zapytała kura. Nie. Czy umiesz mruczeć? Zapytał kot. Także nie. To lepiej wynoś się. I wygoniły biedne kaczątko. Nadeszły jesienne dni. Pewnego razu ponad stawem przelatywało stado łabędzi. Ach, jakie piękne ptaki! Kaczątko westchnęło z zachwytem. Jakże pragnęło lecieć razem z nimi. Przyszła mroźna zima. Kaczątko tułało się po krzakach i trzcinach nadbrzeżnych. Aż wreszcie wiosenne słońce ogrzało kaczę. Rozwinęło skrzydła do lotu i pofrunęło nad staw. Naprzeciw płynęły łabędzie. Nie odważę się do nich zbliżyć, pomyślało kacze i ze wstydu schyliło głowę. I wtedy w zwierciadle wody ujrzało swoje odbicie. Zniknęło szare, niezdarne piskle. Dzieci stojące na brzegu cieszyły się i wołały. Patrzcie, nowy łabędź, chyba najpiękniejszy ze wszystkich.